Hai guys, waktunya nonton Dewi Fana. Cece nangis gara-gara labubunya palsu guys. Hai guys, temenin aku unboxing labu bubu pertama aku yuk. Sebenarnya aku tuh udah pingin ini dari lama guys. Pikirnya aku nungguin harganya turun, tapi makin lama bukannya turun malah makin mahal. Ya udah deh, aku nekat beli dengan harga 700 ribuan. Dan beruntungnya aku dapat warna favorit aku guys. Yes. Pas banget lah buku pertama aku dapat warna pink. Tara, kayak gini guys detailnya. Ini kepalanya bisa digerak-gerakin. Lagi unboxing apa, Mam? Astaga, Cece ngagetin aja. Inilah bubu pertama aku. Ah, kalau itu mah aku udah punya dari dulu, Mam. Lihat nih. Ha, <laughs> itu mah palsu, Ce. Hah? Palsu dari mana? Lihat nih, Ce. Yang asli itu kayak gini. Kalau punya kamu, ya jelas-jelas itu palsu, Ce. Kamu beli harga berapa? sembilan 79000 ya iyalah punya aku aja harganya 700an ya terus gimana dong ma ah, ah, ah. gimana guys masa punya aku dikasihin ke cece guys guys lihat deh kayaknya si cece masih sedih gara-gara labu-bunya palsu oh uh, kasihan aha gimana kalau aku kasih blend box yang lagi viral juga cece kamu mau ini enggak? Apa itu? Wah aku mau mam Ini ori nggak mam? Ori dong ini aku beli harga 600 ribuan loh Dah sana di unboxing dulu Oke okay guys kita unboxing bareng-bareng ya Ye, aku dapat yang buttercup, Mam. Pas banget kan, cek kesukaan kamu? Iya. Ih, lucu banget. Dia lagi nangis nih, Mam. Nanti mau aku gantungin di tas aku, ah. Oh iya, aku lihat di sosmed itu katanya bisa ditempelin juga loh, Mam. Ya memang, soalnya di bawahnya sini ada magnetnya. Dah, jangan sedih lagi ya. Iya, makasih ya, Mami. Iya, sama-sama. Kok Mami baik banget sih? Iya dong, soalnya aku udah beli labu yang baru buat aku. Hah? Gimana sih Mami? Kan yang kepingin labu bu aku Makanya beli sendiri Ah Mami tukar Ayo guys sekarang kita buka labu bu yang have a Kalau aku sih kepinginnya dapat yang dada atau yang secret Ya aku dapat yang abu-abu guys tapi sayang matanya merem Ini siapa sih namanya? Oh namanya Hehe guys Ini yang abu-abu ujung atas Ini aku lagi nyoba gerak-gerakin tangan dan kepalanya Ternyata bisa muter guys Tapi bulunya kok beda ya guys Sama yang punya aku sebelumnya Nih yang punya aku pink itu bulunya kriwil guys Kalau yang ini kok lurus ya Ini asli gak sih? Harusnya sih asli guys Soalnya aku belinya 850 ribuan Aha gimana kalau kita tes aja guys Selain ngecek dari barcode ini Tanya kalau kalau asli nanti kakinya ini bisa keluar gambarnya kalau dikasih sinar UV. Kita coba masukin ke sini yuk. Ye, ternyata punya aku asli guys. Lihat tuh kakinya ada gambar labu bu juga. Next time kita beliin aksesoris yuk buat mereka. Kasih ide dong. Enaknya kita beli apa ya? Guys, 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 Sony Angel situ cute piece bukan sih? Jadi ceritanya aku kan lagi mau unboxing Sony Angel, tapi pas aku lihat-lihat gambarnya kok mirip sama cupis ya? Bentar-bentar guys, aku tunjukin nih. Ini tuh koleksi binder lama aku. Ini tuh usianya 20 tahunan ada loh guys. Hmm, itu aku sukanya koleksi binder gede kayak gini. Mana ya cupinya nya Nah, ini dia guys. Lihat tuh, mirip kan guys? Nah, ini gambar QP lainnya. Menurut aku sih ini sama guys kalau gitu mending kita unboxing aja yuk kita lihat dalamnya Oh iya, aku lupa kasih tahu ini tuh Sony Angels yang hyper, yang buat hiasan handphone itu guys. Nah, aku beli yang looking back series, yang kepalanya nengok ke belakang itu guys. Dapat apa ya aku? Tara! Hey, aku dapat doggy pink. Nah, nanti itu dipasang di handphone kayak gini guys. Stiker di perutnya ini tinggal dikelopek. Kalau kamu udah punya koleksi Sony Angels yang apa guys?